Salut les amis, e azordi nou pou koz enn topik, ou petet nou pou sant enn topik ki se enn kanser, se enn kanser pou lasosiete. Ebien wi, se ladrog. Ok? Alor, kan nou get sa bann zanfan, sa laz ki sa bann zanfan ena la, pe inplike dan ladrog, se vreman atros, hein? Sa fer plere, hein? Sa fer dimal pou konpran dan ki direksion nou sosiete pe ale. Bien souvan, kan mo zwenn bann kamarad ki ena zanfan, mo koz ar zot, la dir, "Maram, ena beze la, hein? E ena dir pa fasil. Ena dir kot nou pe ale." Right? Alor, kan nou get tousala, nou poz enn kestion. Mwa, mo dir ki antan ki enn artis, mo ti anvi konpoze, me kan mo get enn konpozision Mame Steven, ki ti fer an 1989, mwa, mo panse se enn de bann meyer konpozision ki mo trouve lor ladrog. Ok? E li konsiantiz vreman bann dimoun lor sa topik la. E li al boukou pli lwin dan lesans ki li dir, eski nou pa pou ena enn zenerasion ki pou konn ni sa ladrog dan vant zot mama? E si zame ariv sa, me ki sosiete nou pe kree? Right? Ki, kouma nou dir, anou batir nasion morisien. Me ki nasion nou pe batir? Ok? E ankor enn fwa, kan nou dir sa, me ki relizion? Right? Eski ladrog get relizion, ras, kouler? Right? Se enn fleo, kan li vini, li balie tou, li ale. Right? E sirtou, se lavenir. Alor, kouma mo dir ankor enn fwa, bon, mo panse, mwa, ena enn koze ki dir, fode pa nou reinvant larou. Ok? Alor, si Mame Steven, an 1989, finn fer enn konpozision ki extra for, mo panse nou bizin ekout li e nou bizin partaz li. E sirtou pou bann zenn, ena boukou dimoun konn Steven Thinienne, right, ki mo mame. E ena boukou bann zenn osi ki pa konn li. Alor mwa, seki mo pe fer, atraver so bann morso ki mo vreman partaz sa bann valer la, e atraver sa, mo pe fer li dan mo fason. E mo le zot osi pran li, partaz sa mesaz la, nou konsiantiz bann dimoun lor sa danze ki pe vini devan la. E si nou pa azir, nou pou trouv nou avek enn nasion, anfin, zot mem zot kapav panse ki mo pe dir zot. Ok? Alor, nou ekout sa ti morso la, apre zot partaz li. Ok? Baba la dan vant so mama, li pe plore, li pe koze, konbien kestion li pe poze, o Bondie ki pe ekoute. Baba la dan vant so mama, li pe plore, pe koze, konbien kestion li pe poze, o Bondie ki pe ekoute. Avan li ne finn degoute deroulman lasosiete, pese lezot li pa le peye, pou get later li pe onte. Pese lezot li pa le peye, pou get later li pe onte. Sa laverite, sa laverite, soley a pe koze. Sa laverite, sa laverite, later a pe sante. Sa laverite, sa laverite, lamer a pe danse. Me ti baba avan li ne, ni sa ladrog li finn kone. Konvilsion a pe sante, disan lavenn pe detourne. Me ti baba avan li ne, ni sa ladrog li finn kone. Konvilsion a pe sante, disan lavenn pe detourne. Ala ti anz pe kestione, si li ne ki pou so destin. Bondie pa pe dir nanye, parol baba li pe mazine. Bondie pa pe dir nanye, parol baba li pe mazine. Sa laverite, sa laverite, soley a pe koze. Sa laverite, sa laverite, later a pe sante. Sa laverite, sa laverite, lamer a pe danse. apel li Tini Lamoy, Youssouf Gaston. Sa laverite, sa laverite, soley ape koze. Sa laverite, sa laverite, later ape sante. Sa laverite, sa laverite, lamer ape danse. Koupe transe, disan lager, lavi imin pena valer. Lipokrizi pe fer okler, laverite li dan simitier. Koupe transe, disan lager, lavi imin pena valer. Lipokrizi pe fer okler, laverite li dan simitier. Be ti labous pe dir Segner, finn gagn loder pese lanfer. Lavi 9 mwa apepre fer, meyer dimoun pa get later. Lavi 9 mwa apepre fer, meyer dimoun pa get later. Sa laverite, sa laverite, soley ape koze. Sa laverite, sa laverite, later ape sante. Sa laverite, sa laverite, lamer ape danse. Sa laverite, sa laverite, soley ape koze. Sa laverite, sa laverite, later ape sante. Sa laverite, sa laverite, lamer ape danse. Alor, ki zot dir? For pa for? Ok? Mari for. Ok? Alor, si zot kontan li, mo sir zot kontan li, e mo kone sak dimoun nou dan nou lavi de toulezour, right? Me enn zafer ki zot kapav fer, partaz sa mesaz la, e ekout li bien, e konpran sa bann parol la. Nou tou responsab, right, pou kree enn sosiete devan nou. Kan nou pou ale, dimoun pou bizin, nou bann zanfan, nou bann zanfan so zanfan, fode pa, kouma dir, nou gagn enn nasion ki fini, kouma nou dir. Ok? Ale, mersi boukou, orevwar e a la prosenn. Mersi.